Tegemist on siis maailma ühe kõige kiiremini kasvava majandusega. Ja seda juba Singapuri iseseisvusest aastast 65. Ja tegemist on veel ainsa tiigrihüppe majandusega, mille kasv ei ole pidurdunud. Nii et midagi tehakse seal täiesti teistmoodi. 1965 oli Singapuri majanduse maht umbes 0,9 miljardit dollarit tollastes dollarites. Kui me paneme selle ostujupariteedi alusel tänasesse päeva, siis see on cirka peaaegu 10 miljardit. Nii et Singapuri majandus oli, kui ta alustas, Eesti majandusest mitu korda väiksem. Nii et see põhi, kus nemad on tulnud siia tippu, oli väga sügav. Mis hakkab hästi palju kõik võimalikes hilisemates näidetes rolli mängima, on valitsemise tõhususe indeks. See on niisugune indeks, mida Maailmapank mõõdab kõikide majanduste kohta ja see sisaldab endas päris mitut mõõdetavat asja. Aga ütleme kujundlikult nii, et see on indeks, mis näitab, et valitsus suudab oma siis seaduse järgsed kohustused õigeks ajaks ellu viia. Ja kummalisel kombel Singapur troonib selle edetabeli tipus juba viimased 20 aastat Soomest eespool, olles siis maailma kõige tõhusamalt valitsetud riik. Üks, milles ollaks absoluutses tipus, on inimkapitali indeks. Kes soovib võib hiljem välja vaadata, mida täpselt inimkapitali indeks sisaldab, aga see on täitsa indeks, mis indeks. Siis on olemas veel regulatiivse kvaliteedi indeks ja siis on olemas veel ekspordi osakaal kogu SKT-st. Äriajamise lihtsus. Ei, Eesti ei ole esimene. Maailmas Eesti on kuskil seal üsna tublil 12-14 kohal, aga Singapur on tõepoolest juba 20 aastat olnud esimene, teine, kolmas. Tehnoloogilisus kasvab. Kas me suudame nii-öelda oma lubatud kõrgtehnoloogilist pööret ellu viia? Ja see on siis kõrgtehnoloogia osakaal tootmise lisandväärtuses. Ja kui me vaatame, siis must joon on seal Eesti ja siis seal päris all on kollane ja punane lipuvärvide jooned, need on Läti ja Leedu ja sinine joon on Soome. Need Euroopa üldiseks probleemiks on, et 2007. aastast üldiselt on kõrgtehnoloogiline pööre seiskunud. Niisugune strateegia, kus teadustööd, ka fundamentaalsed teadustööd nähakse osana riigi siis portfellist, kui minnakse kauplema suurettevõtetega, mida nad ja kuidas võiks Singapuris teha, et oma konkurentsivõimet parandada. Ja üks osa sellest väga pikast plaanist on siis korporatiivsete laborite programm. Tegemist on võrdlemisi lihtsa teadusrahastusmehanismiga. Singapuri National Research Foundation, mis on meie ETAG, leppis kokku Singapuri Economic Development Board ametnikega, mis on sisuliselt meie EAS või majandusministeeriumi selline sihtasutus, et proovime saada mõned suurkorporatsioonid Singapuri 10, 15, 20 aasta pärast. Mida selleks teha oleks vaja? Selleks läksid IDB ametnikud.